No olvides que para empezar a vender debes haber creado un turno para que el empleado o usuario ingrese y poder iniciar sus ventas en dicho turno. En la sección de ventas podrás visualizar dos tipos de vistas, siendo la segunda la de cocina. En esta sección, tu equipo de preparación de productos podrá ver todos los pedidos que se hayan levantado a través de la vista de caja. Podrás visualizar los pedidos por mesa o ticket, filtrar si el pedido es de la categoría de bebidas o de comida, aprobar que el producto está hecho o el pedido completo para su entrega al cliente.